Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Saya Umar Zudi bin Muhammad Suhaili. Pada hari ini saya akan menerangkan mengenai surah Al-Isra ayat 1 hingga ayat 5. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Maksud ayat ini ialah Maha suci Allah yang telah menjalankan hambanya Muhammad pada malam hari dari Masjidil Haram di Makkah ke Masjidil Aqsa di Palestin, yang kami berkati sekelilingnya untuk memperlihatkan kepadanya tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran kami. Sesungguhnya Allah jualah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Apa yang kita dapat dari ayat ini ialah Allah Subhanahu wa taala mahu menegaskan tentang kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala melalui peristiwa Isra dan Mi'raj, yang mana dalam peristiwa ini dapat kita lihat bagaimana Jibril telah membawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa pada malam hari. Hikmah dari ayat ini ialah kita dituntut beriman dengan kebesaran Allah. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. Maksud ayat ini ialah, dan kami telah memberikan Nabi Musa kitab Taurat dan kami jadikan kitab itu petunjuk bagi Bani Israel, serta kami perintahkan mereka, janganlah kamu jadikan yang lain daripada aku sebagai Tuhan untuk menyerahkan urusan kamu kepadanya. Apa yang kita dapat dari ayat ini ialah tentang kitab Taurat yang diturunkan kepada Nabi Musa alaihissalam untuk panduan Bani Israel, dan jangan sekali-kali mencari perlindungan selain daripada Allah. Hikmah dari ayat ini ialah orang-orang yang beriman dituntut untuk tidak mensyirikkan Allah dan memohon perlindungan atau pertolongan hanya kepada Allah. Zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana 'abdan syakura. Maksud ayat ini ialah, wahai keturunan orang-orang yang telah kami bawa bersama dengan Nabi Nuh di dalam bahtera, sesungguhnya ia adalah seorang hamba yang bersyukur. Apa yang kita dapat dari ayat ini ialah tentang pengikut-pengikut Nabi Nuh alaihi salam yang mengikut Nabi Nuh yang diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam peristiwa banjir besar dan menaiki bahtera Nabi Nuh. Dan mereka-mereka itu merupakan hamba-hambanya yang bersyukur. Hikmah dari ayat ini ialah kita dituntut beriman dengan ajaran dan sunnah Nabi SAW. Maka dengan demikian itulah sebagai tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat, khususnya nikmat iman dan Islam. Wa qadaina ila bani Israil fil kitab la tufsidunna fil ardi marrataini wa la ta'lunna 'uluwan kabira. Maksud ayat ini ialah, dan kami menyatakan kepada Bani Israel dalam kitab itu, sesungguhnya kamu akan melakukan kerosakan di bumi Palestin 2 kali, dan sesungguhnya kamu akan berlaku sombong, angkuh dan dengan melampau. Apa yang kita dapat dari ayat ini ialah tentang Bani Israel yang melakukan kerosakan, kezaliman, kekejaman, keangkuhan dan kesombongan di bumi Palestin. Hikmah ayat, bagaimana Allah menjelaskan sifat dan sikap orang-orang Israel yang melakukan kezaliman, yang angkuh, sombong dan tidak bersyukur atas panduan hidup yang telah Allah berikan kepada mereka. Maka jangan kita sekali-kali menjadi seperti orang Israel yang sombong, angkuh, zalim dan tidak bersyukur itu. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار
wa kana wa'dan maf'ula. Maksud ayat ini ialah, maka apabila sampai masa janji membalas kederhakaan kamu kali yang pertama dari kedua kederhakaan itu, kami datangkan kepada kamu hamba-hamba kami yang kuat, gagah dan amat ganas serangannya. Lalu mereka menjelajah di segala ceruk rantau, membunuh dan membinasakan kamu. Dan sebenarnya peristiwa itu adalah satu janji yang tetap berlaku. Apa yang kita dapat dari ayat ini ialah tentang janji Allah Subhanahu Wa Taala akan sampai masanya Allah mendatangkan hamba-hambanya yang gagah perkasa untuk membalas segala kezaliman Bani Israel. Hikmah ayat ini ialah ayat-ayat Allah dan janji-janji Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah benar dan pasti akan menjadi kenyataan suatu hari nanti. Sebagai kesimpulannya, dalam konteks kehidupan kita kini, serta kita juga boleh merujuk dengan apa yang telah berlaku ke atas saudara kita di Palestin kini, seharusnya kita orang-orang yang beriman hendaklah meyakini janji Allah dan sentiasa berdoa agar Allah Subhanahu Wa Taala melindungi bumi Palestin, memberikan pertolongan dan kemenangan kepada orang-orang Islam di Palestin, serta membebaskan Palestin dan Masjidil Aqsa daripada genggaman Israel Yahudi laknatullah. Sesungguhnya segala baik datangnya daripada Allah, dan yang buruk itu atas kekhilafan saya sendiri. Semoga kita dapat mengambil iktibar di atas huraian ayat tadi. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.